koj nws mab ntawm koj na. Yog tias koj tseem tsis khiav thiab ces kuv muab koj tua kom tuag kiag ntawm no na ho npawg Vam. Tej no tsis yog koj teeb meem na, koj tau zoo nyob ces nyob twj ywm tsam ib pliag ces kuv muab koj los kiag nrog tub mab ntawm no ntag ho npawg Txoov Nyiaj. Nej ntseeg kuv thiab mas cov kwv tij, tus neeg uas kuv pom ntawd na, ces txawm yog kiag niag yawg Vam Quav Yeeb nyob rau nram peb qab zog nrad lawm ntag. Tab sis ua li cas nws ob lub qhov muag mas ho ntsuab xiab, pob ntseg mas ntev nkhawv xwb, tseem khi ob lub vab rau ntawm tes thiab nqa ib rab qws mas loj li loj, tab tom muab kuv tus nyuj tom lauj cov plab hnyuv noj mas ub txaus ntshai kawg nkaus li tiag. Ces thaum kuv mus pom kiag nws, kuv thiaj li nta zog kuv rab phom keb tua ib phom nrov pag pag. Ua li cas tseem tsis raug niag tsov tom ntawd thiab ces nws cia li ntxuaj kiag nws ob lub vab ces nws cia li ya mus lawm xwb. Mas kuv ntsia tseeb tseeb khawv khawv los yeej yog kiag niag yawg Vam nrad lawm ntag na. Seb nej yuav hais li cas na cov kwv tij na. Yawg, puas muaj tseeb tiag li koj hais ko mas? Qhov koj piav los ko mas nws tsis txaus ntseeg kiag li na. Yuav muaj ib tug neeg twg yuav tom tau nyuj no mas yawg. Yog hais tias yog dab plab hnyuv no mas kuv kuj tseem yuav ntseeg thiab mas, tab sis niag dab ntawm ko es txawv li txawv xwb es tsis txaus ntseeg kiag li os yawg. Thaum ntshe koj niag quav quav cawv, nag hmo koj haus cawv ntau ntau ntshe koj qaug cawv koj laj xeb, qhov muag yuam xeb, qhov muag txaij lawm xwb yawg. Tsis muaj ib tug dab zoo li ko li os yawg. Yog los mas npawg mas, qhov uas npawg ntse tau qwb hais ntawd ces yeej muaj tseeb tiag lawm lauj. Tus tsiaj uas tom tau tus nyuj no ces tsuas muaj tsov xwb yawg. Yog dhau ntawm tsov lawm ces tsis muaj ib tug tsiaj tom tau nyuj li lawm tiag yawg. Hais txog ntawm peb sab Hmoob xwb os. Os yawg, yeej tsis txaus ntseeg kiag li. Tus yawg Vam uas nyob rau nram peb qab zog nrad na yawg, nws quav yeeb li quav yeeb, ob hnub no nws huam yeeb li huam yeeb lawm xwb, twb tsis muaj yeeb theeb li na. Nws twb mus tsis tau qhov twg lawm na, nws yuag li yuag xwb yuav cas mus tom tau koj tus nyuj no mas yawg. Npawg mab, ntshe tej zaum koj qhov muag laj xeb ib yam li npawg ntse tau qwb hais lawm xwb npawg mab. Ua, lam zoo ib yam li neb hais na, npawg ntse tau qwb thiab npawg ntse tau ko. Qhov kuv pom ntawd na, kuv yeej pom tsis deb na, li ib ob dag ntawm hauv ntej xwb na, meej meej tseeb tseeb khawv khawv lauj, yeej yog kiag niag yawg Vam Quav Yeeb nrad lub ntsej muag lawm ntag. Tab sis kuv tsis paub hais tias nws yog tus dab tsi xwb na. Tub, ntshe nej cov hluas niam no nej tsis paub lawm xwb os tub. Raws li uas qhov tub mab piav los ntawd mas tus dab uas ntawd yeej yuav tsum yog niag dab Vaj Tshauj uas cov laus cov tsab txheej thaum ub lawm xwb ntag nawb. Txheej hluas niam no mas nej tsis paub lawm, tiam sis peb txheej laus thaum ub mas nyob rau pem tej toj siab xwb, mas tus dab Vaj Tshauj ko mas nws tseem heev tshaj tus dab plab hnyuv lawm thiab nawb. Tus dab plab hnyuv mas nws tseem luaj nws cov hnyuv mus tom qaib xwb, tiam sis niag dab Vaj Tshauj ntawm ko mas muaj tsab peev xwm tom neeg tom nyuj tom npua tom twm tom ntxwg li ntag ho tus dab Vaj Tshauj ntawm ko na. Mas yeej yog ib tug dab uas txaus ntshai heev na nyob rau txheej puag thaum ub nawb. Mas nej cov hluas no nej tsis paub lawm xwb, tiam sis txheej thaum ub mas tub, yog tias ntsib tus dab Vaj Tshauj ntawm ko lawm ces kaw tuag xwb tiag tub. Ub, puas muaj tseeb tiag li koj hais ko mas hlob Nais Phoo Xeej Thaum? Ua li cas kuv hnub nyoog twb 30 tawm xyoo no lawm thiab kuv ho tsis tau pom dua ib tug dab zoo li ko li mas hlob Nais Phoo Xeej Thaum? Ntshe koj laus lawm es koj tes toob es koj lam hais lawm xwb hlob. Tsis lam muaj ib tug dab zoo li ko kiag li os hlob. Raws li kuv xav xwb os. Qhov koj hais no mas nws yeej muaj tseeb tiag na, tab sis cov dab Vaj Tshauj ntawm no nws twb xum phas tas rau peb txheej uas puag thaum peb ua tub rog lawm. Thaum ntawd peb ua tub rog na peb tau phom zoo li zoo xwb, tej cov niag phom AK, phom xa kas lauj, phom mav lauj, lub xoom khuam tej no na, peb twb muab cov dab ntawd tua tuag tas li lawm na, twb tsis muaj lawm sub na. Ua li cas ho tseem tshwm no thiab ne, txawv kawg nkaus li tiag. Npawg mab, koj ces niag quav quav cawv ntshe nag hmo koj mus taws cawv ntau ntau koj pom tsov tom nyuj koj qhov muag laj xeb lawm xwb os yawg. Ub, tsis ntseeg koj kiag li os, kuv los kuj tsis ntseeg hlob Nais Phoo Xeej Thaum li thiab. Hlob Nais Phoo, koj dag li dag xwb, yuav cas ntseeg koj na. Npawg mab, koj ces ntshe dag thiab xwb, txhob mus ntseeg ntseeg ntuj. Yog los mas txawm mus hais rau twm mloog los twm yeej tsis ntseeg na. Puas yog mas? Ua li cas pab niag no tseem tsis ntseeg kuv thiab ne? Nag hmo kuv twb tsis tau haus cawv na, kuv yeej pom meej meej tseeb tseeb na, yog kiag niag yawg Vam nrad lawm. Ntshe yuav mus tau mus piav rau tswv zos seb tswv zos puas ntseeg kuv lawm xwb lauj. Thaub, koj puas ntseeg qhov uas npawg Mab hais los ntawd mas yawg? Kuv tsis ntseeg li tiag, koj puas ntseeg na? Ho yog leej twg yuav mus ntseeg na, leej twg tseem ntseeg thiab ces nws ruam lawm xwb. Koj hais puas yog mas hlob Nais Phoo Txheej Thaub? Uas tswv zos Xauv Nyiaj na, qhov kuv hais ntawd mas nws yeej muaj tseeb tiag na, tiam sis kuv mus piav rau pab niag neeg tod ces ua li cas lawv tsis ntseeg kuv li thiab xyov yuav ua li cas li lauj. Kuv tus txiv nyuj los tseem raug niag yawg Vam nrad muab tom lawm thiab. Kuv twb vam thiab cia siab hais tias xyoo tshiab no es kuv yuav coj kuv niag txiv nyuj ntawd mus sib nraus no ua li cas tseem tuag lawm thiab. Yuav ua li cas li lauj tswv zos Xauv Nyiaj lauj, seb koj puas muaj tswv yim li cas pab tau kuv lawm xwb lauj tswv zos lauj. Tub Mab lauj, yog hais tias koj twb pom li ko lawm no ces hmo no los tsaus ntuj lawm thiab ces hmo no peb yuav li no ua ntej tso. Tag kis cia kuv mam li tso neeg mus hu niag yawg Vam nrad tuaj peb mam li tham xwb tub. Ua, dab los sav, tuag lauj zaum no kuv na, yuav ua li cas lauj zaum no na? Koj niag mab dawj koj na, koj tau zoo nyob tsim nyob twj ywm puas yog? Tseem rov coj kuv tus ntawm no coj mus piav qhia rau neeg zej zog thiab puas yog? Hmo no ces yog koj hmo tuag lawm ntag lauj. Kuv yuav muab koj cov plab hnyuv coj mus ua tshais noj kiag xwb ntag. Yawg Vam na, koj tsis ua li cas rau kuv, yog tias koj tseem ua phem rau kuv thiab mas tswv zos yeej tsis zoo siab rau koj kiag li ntag. Kuv twb coj koj tej teeb meem coj mus piav qhia rau tswv zos tas lawm, yog tias koj tseem ua phem rau kuv thiab tswv zos lawv yeej yuav muab koj ntes coj mus kaw xwb ntag hos. Koj cia li khiav mus tam sim no ne yawg Vam na. Koj tseem muab tswv zos coj los tiv kuv thiab los yog? Txawm hais tias hmo no tswv zos tuaj los koj yeej yuav tuag xwb ntag. Npawg Vam na, koj cia li khiav mus tam sim no na. Yog tias koj tseem tsis khiav thiab ces kuv muab koj tua kom tuag kiag ntawm no na ho npawg Vam. Koj cia li khiav mus tam sim no. Npawg Xauv Nyiaj, tej no tsis yog koj teeb meem na. Koj tau zoo nyob ces nyob twj ywm tsam ib pliag ces kuv muab koj los kiag nrog tub mab ntawm no ntag ho npawg Xauv Nyiaj. Npawg Vam, koj tsis khiav thiab puas yog? Tub mab, no los koj hmoov zoo kawg li os. Tam sim lwm hmo koj hmoov yuav tsis zoo li hmo no lawm. Ub, tswv zos Xauv Nyiaj, ua li cas koj twb paub hais tias tus dab ntawd yog leej twg, ua li cas koj tseem tsis muab nws tua kiag thiab, koj tseem tso nws dim lawm thiab? Nws twb yuav tom kuv lawm na. Koj li ko mas kuv tsis zoo siab rau koj na tswv zos na. Ub, tub lus, txawm hais tias kuv ua tswv zos thov koj ib zaug es thov koj txhob qhia tej teeb meem no rau leej twg los tub lus, es thov koj ho xam pom kuv ua tswv zos Xauv Nyiaj ib zaug thiab tub. Kuv tsuas zam txim zaum ib no xwb os, yog tias tseem muaj zaum ob thiab ces kuv yuav qhia kiag rau neeg zej zog hais tias koj tiv thaiv koj tus npawg dab no ntag hos. Ub, yog li ntawd ces ua koj tsaug ntau ntau nawb tub nawb. Tag kis kuv mam li mus hais kuv tus npawg Vam es kom nws tawm peb lub zos mus, nws thiaj li tsis ua phem rau koj lawm los tub lauj. Ua li ntawd ntag na, yog tag kis koj tseem tsis mus hais koj niag npawg Vam no khiav tawm peb lub zos no mus thiab ces kuv yuav mus qhia rau peb cov kwv tij, mas kuv cov kwv tij peb yuav tsis zoo siab rau koj ua tswv zos kiag li thiab ntag. Niag tswv zos ntawm ko, koj niag npawg twb yuav muab kuv tom los tseem tso nws dim lawm thiab. Yog kuv tuav rab phom ko ces kuv ua kom nws plab hnyuv tshau luj xwb ntag hos. Tsov tom no. Os, npawg Vam, kuv twb hais rau koj lawm hais tias yuav ua dab tsi los kom ua tib zoo saib no. Zaum no muaj neeg paub koj lawm ces ntshe yuav yog ib qho nyuaj lawm los npawg Vam lauj. Ua li cas txhua niaj txhua xyoo es kuv niag npawg ntawd tsuas yog tom qaib tom npua thiab tom nyuj xwb na? Ua li cas xyoo no es nws ho yuav los tom neeg lawm lauj? Ua li cas rau kuv tus npawg lawm lauj? Nag hmo kuv muab nws tua ib phom thiab, xyov yog kuv tus npawg tuag los ciaj lauj, cas yuav mus txhawj tas npaum li no li lauj? Npawg Vam, npawg Vam, puas nyob tsev lawm? Qhib qhov rooj rau kuv, kuv yog koj niag npawg Xauv Nyiaj lauj. Npawg Vam, npawg Vam, qhib qhov rooj rau kuv na ha. Xav hais tias yog leej twg no, es yog koj xwb los npawg Xauv Nyiaj? Los tsev no, los tsev no wb mam tham. Ua li ntawd los mas, txawm koj tsis hais los kuv yeej yuav los npawg. Npawg Xauv Nyiaj no, koj tuaj no muaj hauj lwm tus dab tsi npawg Xauv Nyiaj? Npawg Vam, txawm kuv tsis qhia los koj yeej paub zoo lawm npawg hais tias kuv tuaj dab tsi npawg. Npawg, koj txhob xav dab tsi ntau ntau, qhov kuv tuaj no tsis yog tuaj nrwb teeb meem thiab tuaj ua plaub ntug nrog koj npawg. Tab sis kuv tuaj hais rau koj hais tias yog koj cov khawv koob ko ho lawb tau no ces wb nrwb txoj hauv kev muab koj cov khawv koob ko lawb no npawg. Vim yog peb lub zos no los kuj tseem tshuav neeg nyob coob coob thiab, tsam ib zaug tsis luaj ib zaug ces koj ho mus ua phem rau lawv lwm tus sab nraud ces lawv ho yuav ua plaub ua ntug nrog koj no npawg. Npawg Xauv Nyiaj, xyov yog ib ntus no ua li cas rau kuv li lawm npawg. Xyov tau ib ntus no kuv cia li tswj tsis tau kuv cov khawv koob li lawm es xyov yog ua li cas li lawm. Npawg, kuv kuj xav nrwb txoj hauv kev muab kuv cov khawv koob no lawb pov tseg kawg thiab tab sis npawg, ntshe yuav tsis muaj txoj hauv kev pab tau kuv lawm es koj ua npawg Xauv Nyiaj los koj tsis txhob txhawj thiab. Es cia kuv mam li tawm nej lub zos no mus xwb npawg, yog kuv nyob mas npawg Xauv Nyiaj, ib zaug tsis luaj ib zaug ntshe kuv yuav muab nej cov neeg hauv no tom tuag tas li lauj npawg lauj. Npawg Vam, koj npawg los txhob nyuaj siab thiab, tej zaum nyaj yuav muaj txoj hauv kev pab tau koj xwb mas npawg. Es cia wb mam li mus nrwb cov pub thawj thiab cov nplog cov hmoob uas txawj txawj khawv koob es kom lawv tuaj lawb saib puas tau koj cov dab khawv koob ntawm ko xwb mas npawg, tsis nyuaj li os npawg. Npawg Xauv Nyiaj, ntshe yuav tsis muaj txoj hauv kev pab tau kuv lawm mas, koj ua npawg los txhob nrwb hauv kev pab kuv es thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab rau koj mas. Npawg, yog xav kom qhov yuav pab tau kuv ces tsuas yog tuam txhob thiab hlau thiaj li pab tau kuv lawm xwb npawg. Npawg, es txawm tsis muaj txoj hauv kev pab tau koj tiag tiag li lawm los? Npawg Vam, kuv tsis tau noog koj meej tseeb tiag es lub hauv paus mus rau lub hauv ntsis zoo li cas. Ua li cas koj ho mus kawm tau teb cov khawv koob uas txawv tag npaum li ko los mas npawg? Npawg Xauv Nyiaj, yog yuav muab hais los mus mas nws yog ib zaj dab neeg uas ntev heev los lawm npawg. Ua ntej thaum kuv los ntsib koj, ces kuv mam li piav ib zaj dab neeg rau koj ua npawg Xauv Nyiaj mloog nawb. Tos saib nyob rau phaj ob. Es kuv kuj ua tsaug tag nrho rau ib tsoom saib sawv daws uas nej tseem raws puag thaum lub hauv paus los txog rau thaum xaus no thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom saib nej yuav zam txim rau kuv qhov uas kuv tsis tau los tso kab tus rau nej sawv daws tau saib los twb vim yog kuv cov kab tus uas kuv muab save cia rau hauv kuv lub computer lossis puas yog kuv lub PC, xyov yog ua li cas ces nws cia li pawv tas lawm es kuv tseem mus kos cov kab tus tshiab lawm xwb nws thiaj li qeeb zog me ntsis. Es kuj thov zam txim ntau ntau rau nej tsoom saib sawv daws thiab no na. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib nyob rau Dab Vaj Tshau phab ob, ua tsaug rau nej sawv daws.